Hercules! Napalabas, nagbaligi da Hercules ken Joey anang irwar kadagiti babae iti balay ni Doña Buding. Kabayatan na, naklaat ni Doña Buding iti napasama kin ni Don Apollo. Gapo tanadanon na daytoy iti silid ang nakapungo ken nabusalan. Insalaysay nga rod ti Don tinapasamak. Ket nakuna ti Don anasken nga isubli ni Doña Buding ti imbayad na. Tangay saan met ang nagbaligi iti panggep na kuma. No di ket nadangran pay daytoy. Nagkedked met ni Doña Buding ket nagrikyardan. Iti sabali a bangir, iti panagsarita da Joey ken Amalia. Nakamiris ni Amalia. Itagagayem, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas, Ana Paul Juan, Dolyar. Dito'y drama tayo, Hercules! Naamiris kon, Joey. Asan gayam arumbang nga agtalekak adagos iti jakmot am-am mo a tao. Tama nga no maisagmakak manen. Kat ita, igaud takit di timanggad, tapno makaurnong ta. Tapno ada pagpuunan ta nga agnegosyo. Tabarang di ta ti swerte ta. Wen, Amalia. Kasta kumamat ti ibagakan ka. Katagyaman akta na amiris mo dayta. Pasensya kan kanyak, Joey. San mo na panunutan dayta? Natural lang nga agarapaap tayo arumang ay. Iso maawatan ka. Joey. Ket agan anos ta kuma, Amalia. Wan, Joey. Naamiris ko itan. Ajak gayam ka sa pulan tinarangay a panagbiag. Tinasken, awan dakes nga aramid tayo. Vilma, adda ipadamag kukan ka. Naamuak ang nakalibas dagiti babae iti house ni Doña Buding. Talaga? Wan, isu nga awanen tinasken a pagparikutam. Nasayat mat nga rod no kasta. Hanggang kasanon, naadamanin sa bali a biktimada. Makaamon dagiti pannakabagi tilintag kadakwada. Saanen aday ta ti panunutem, Vilma. No di ket ti panagkalaysata. Sigurado ka nga ikalay sanat? Wan, isu nga rod nga inwar ka manipod iti house ni Doña Buding. Sige, makikalay sa akan ka. Agyaman ak unay, Vilma. Ngam, amangan mo't no sa distaka. Saan? Naanusak? Sige, makikalay sa akan ka. Total, awanan sa bali a pagpiliak. Iso sige, agkalay satan. Adiyat ti kayat asawan daytoy, Doña Buding. Napangsit ka ngamin, alaklakayan. Saan? Saan ta kailangan? Awanan gaway mo, Don Apollo. Naalak ti paltog mo, kat awanan laban mo. Saan? Saan ta kailangan? Saan? Pagulay maka! Awanan kay tipain, Doña Buding. Manuna kwarta tinaalam kaniyak. Nagnumaram ti kwarta ka. Ngam kastoy ti subad mo. Kasta ti may parbangkan ka, Don Apollo. Kat orayam, tamapan kanto iti sabali apagilian. At tanto bayer amanggatang kan ka. Kat ilako ka itinangina. Rukatandak ditoy. Katinto nagdakan iti sabali a pagilian. Pag numarandakan tumatan ichay. Saan? Ayup ka talaga, Doña Buding. Kaslaawan na itultulong ko kan ka. Nuka sa pulam idi tidak kalagatad. Si dada nagagpautang kan ka. Ngam kastoy kit din ti subad mo.
Wan, Don Apollo. Talaga kasta. Awan utang nga na imbaga na no kwarta ti pagsasaritaan. Mano ka di agatad ti ka sa pulam. Taitad ko! Maag. Ti amom ka di katadda pa nagtalagkokan ka ita. Awan Apolos. Iso nga urayam langan ti umay mangsukon kan ka abayar. Ta sigurado pa'y akwarta. Anya ka di ang trabaho ti ipaayo kanyak, Deborah. Di ka agdanag, agsweldo ka iti dolyar. Ha? Sigurado ka di adolyar? Wan, talaga a dolyar ti sweldom. Amom ka di, adon tinarekrut mi akasken ka, kat amin da nakarwardan. Nakarwardan? Ah, kaya't ko asawan, at dadan iti sabali a pagilian. Kasta ka di? Wan, Leia. O sige, aginanakan, tainton madamdama, alaan kanto iti ladawan. Ladawan? Wan, addan to ipasuot ko kan kaabado, tapno adda pumintas ka. Adda akong dito'y paraangan ti balay ni Dunya Buding. Ha? Ti gwardya. Nakita na kaon. Sa bali manan agwardya da ito'y Dito na lumidom dito. Agsapsapulak iti panggedan. Adda ka di maipaayo at trabaho. Umasin ka dito. Adda ka di maitulong yu kanyak. Ha? Hercules? Ha? Wan, Deborah. Siyak da ito'y. Agsapsapulak ngamin iti trabaho. Umayak ko maagtrabaho dito'y. O sige, umunag ka. Inda ulwam dagiti babae arimwar dito'y house ko. Sa ita, nagsubli ka. Nagturad ka mata niya. Kuwa nga main, Dunya Buding. Kasapulak at talaga ti trabaho. Kat dito'y tinalagip ko. Isu nga imayak. Tikonam ka di kat makarwar ka dito'y. Ha? Nagbidot ka. Awan panggap ko arumwar, Dunya Buding. Umayak ag trabaho dito'y. Sa anak nga agpili iti trabaho, madam. Anya? Uray manula ang tiitidyo atangdan ko, madam. Sige. Nasaya at matasikan amis mo timay dito'y. Ita, at damay na yun, alako. Lakaw? Saan ka na makarwar dito'y? Gaputag balin kan nga dipan ko. Apong Herman, adto'y tilinuto kasi daan. Ginataan nga aba. Nagimasain balasang ko. Adto'y apong. Agyamanak Ni Hercules, apong. Ay awan. Adda pagnana. Ha? Sa dino, apong. Basta adda pagnana. Ket jak amo no sa dinaw ta dinamot imbaga. Kastagayam. Ay, sige nga rod, apong. Innakon. Ay, agyamanak dito impadigom Awan anyaman na, apong. Umayak tumanon agpadigo inton addan tumanon na imas nga ilutok. Ay, kababain mo't ken ka. Awan anyaman na dayta, apong. Ay na. Nasayaat kayo akaaruba. Iso apadiguan kayo. Ken tanda ti panangispal ni Hercules iti biyag ko. Ha? Ay. Wanapong. Ala, agpatuloy ako napong. Umayak tumanon makisarsarita. Inton addan ni Hercules. Manang Amalia, kumusta nga tan ni Vilma? Wan nga rod. Nalabi ta nagasawa dan iti don anang hirwarkan kwa na iti balay ni Donya Buding. Makuna ka di anagasat ni Vilma? Gaputa asawaon ti baknang? No awan ayat iti nagbaetanda, saan ama ko na anagasat dayta? Ngamin,
Saan damot lang naragsak? Wan, ang magatang na amin akayat na. Awan serbiti na materyalan abanag. Nukurang mo tiragsak iti kaunggam, Nancy. Sa bagay Naamiris ko itan. Nga uray nakurapay laang tibiyag mi kan ni Joey. Tinapatag kat naragsak kami. Kan agkin kinaawatan kami. Kaano ti kalay sayo? Madanon tulat ta, Nancy. Siyak ni Hercules. Sika, anya tinagan mo? Leia, tinagan ko. Apay asimurot ka kan ni Deborah. Gapot ako na dakal ti sweldo nga itid ti boss da. $2 kano. Kat namati ka? Wen Katsika, anya mati trabahom dito eh. Tagaugas iti plato. Kanda dumapay. Kasta gayam. $2 ka di ti sweldom? Sa anak pa'y anag sweldo. Takasken ka. Agdadamo ak pa'y la ditoy. Ay. Kaano ak nga tangag trabaho? Kan anya nga ta trabaho ti itid da kanyak. Ngamin, kasapulak ka talaga ti kwarta. Masakit ngamin ti inak. Katnaskan nga ipakitak iti doktor. Agkut-kutong latan. Kasta ka de? Iso asapay la kumatag trabaho akon. Tap nagsweldo akmetan iti $2. Deborah, Apay nga masidag ka? Wino, aglibas ka kadimanan? saanon? Gaputa at damot gwardya. Kan awan panggap kong aglibas. Takayat kong arod ti agtrabaho ditoy. Apay nga rod at tinulungam dagiti babaeng aglibas. Kwarta ko man akatang-katang. Ngamgapukan ka, nagbalin abato. Hay! Agyaman ka, tadi nakadinosa ni madam. Awan matla serbi dagi jay ababae. Gaputa aguuyong da. Anya? Wan mat. Katno agsasauda nga awan kasasauda. Ha? Wan mat. Agpapada da nga aguuyong. Jak amuno apay nagbalinda nga aguuyong. Isu adi yung tagisayangan dagi jay. Tamalas laeng ti ipayda. Apay nga inasitgan nak dito'y balkon nga rod. Adalada magagkan ka, Deborah. Anya dayta? Naragsak ka kadi iti kastoy at trabaho. Natural Nga oray madadaal ti biyag dagiti ma-recruit mo. Kat, anya kuma? Amok, Deborah. Saan ka adakas a tao? Amok amabutang kalaeng. Isu adi ka makapanaw dito. Tangiwat mo. Amangan no adda makangagkan ka. Ngampod no ka diti imbagak. Di kan sumana Inkakat maturugan. Sige. Panawan ka dito'y balkon. Kat agsarita tanto manon. Adda kagayam dito'y salas, madam. Kung ano nakaturog kan. Jak makaturog. Ni Hercules, ayan na. Napanan iti pagturugan na, madam. Ipagarup na siguro, anatalgad dito eh. Dinala mo nga sapsapulak iti bayar. Mas daawak, taapay ang nagsubli. Hay! No anyaman ti plano na, saan ngagbaligi? Kaputasan ang makarwar iti daytoy abalai. Iti kanito ngaglibas, paltugan dagiti gwardya. Madam! Oray sika, Deborah. Iti kanito nga agpanggap ka iti mati. Kasjemet lang ti pagbanagam. Awan panggap kong agtraidor, madam. Nasayat no kasta. Karikatak diat libas ditoy. Sana mabalingag-balinak a biktima ditoy. Sino ti imuneg dito'y ayan ko? Amok anak katurugan ni madam. Isu adinak nadlaw nga imay ditoy. Kunak nakarwarkan ditoy. Si katay nang tanog kanyak iti nakapigpig siya. Lading ito, tata.
Gamnas kan nga aramidak ti kasjay. Ngamin, gundawayam matan ni Amalia. Kat anya kuma, kat day tamat ti trabaho na. Nagbayad ak iti dakkel agatad. Ngam saan da nga amaw, akas tagayam ti pagbanagan da dito. Hawanan bibiyang ko. Kat amom ka di. Gapukan ka. Saan akong anakarwar ditoy. Gaputa pinagbalin ako na balod ni Doña Buding. Uwan nga rod, tata. Kas makita kat nakarakad ka. Darsam, rokatan na kong ditoy. Marigatan ako na yan. Diyak kaya timadaksan kan ni madam, tata. Tinasayaat. Agpakaasi kalaangan kan kuana. Tapnurukatan na ka. Rokatan na kon. Saan ka arukatan, tata? Umay kalaang kasarita. Rumarkan dito yayan ko. Nudinak mo't larokatan. Tata, anya ka diti akam mo itinegosyo ni Dunya Buding? Awan, nagbalin la pagayam ko. Ken customer dakla ditoy. Nabayag ka di dito yung aramid da? Ti agila ko iti tattao ije abroad? Kanda dumapay adakas nga aramid da? Kas kuma iti mainaig iti babae. Wen, duwan na tawa na kastoy ter aramidan da. Anyapay ka diti mading aramid da? Malaksid iti human trafficking. Awanan ti amok pa eh. Dakas ti aramid da. Kat dagiti kas kadakwada. Naskan amadusa. Anya ter aramidam dito'y asilid, Hercules. Kuwa, madam. Guardia! Irakad yun ni Hercules! Ha? Saan madam? Saan dak nga irakad? Anya pa'y dagiti sumaruno ama pasamak. Gagayem, diyo liwayan na dinggen, tituloy ti makalawas a serye tayo, Ana Paul 1, Dolyar. Dito'y drama tayo, Hercules. Insurat ken iti direksyon ni Bergie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng estasyon Hercules. Agyaman kami itingkay panang trabay.